Kenapa harus bertengkar? Kalau bisa terus bersama, kucing loreng ini dikenal galak dan sedikit sombong. Anjing coklat ini ceria dan penuh semangat. Awalnya, mereka sering bertengkar. Tapi lama-lama, mereka jadi akrab. Si kucing suka tidur di bulu kawannya yang lembut, sementara si anjing senang bermain kejar-kejaran. Persahabatan mereka membuktikan bahwa perbedaan itu indah. Follow dan subscribe.